Ye. Selihlafunile. Ah, sithe sike sitshintshane indebo sitshintshane. Ye, hayi. Hayi vele khona kunjalo noma sekuthe Hayi, konakala. hayi, sesikhulumile mama lo madodana. Ye. Hayi, ngimchasisele ukuthi lingabantu abanjani. Into engikhale ngayo yobuchapha. Uzwile mdawini? Ujaha engenza ubuchapha asiphoxe. Omama ngabantu abalesineke, abantu abathembekileyo. Anti uzwile phela. So sebengazikhulumela laye ngimchasisele ukuthi asifuni umntwana lo okhule sonke simkhangele. Kazange even one day Kunjalo. simbone lo mfana kumbe sizothiwa ubonakale ngaphi ubonakale ngaphi. So ngiqonqosele ngathi kazikhulumele izikhulumele mdawini. Mayabonake, mayabonakele libe kwazi ukuthi umuntu okabe ngumntwana wokuqala. Ye. Into ebiqakathekile abantwana ngabantwana baphambanisa. Yebo sibaba. But kithi koSibanda vele singabantu besintwini. Kakhulu. Ye, singabantu besintwini, asivumi ngitsho ngubani wabantwana bethu ukuthi aphike umntwana. Ahlale egangeni. Ye, Abakodaba hayi, bayezwa. njalo asifuni thina Yebo mama. Even abazulu bami ngiyabatshela igazi lakodawu alifuywa. Ye. Hayi. Kodwa besingeke siyenze isinqumo singezwanga yena umakoti ukuthi uthini. So Vele into ade izinto. siyixoxa ngale, hayi. Kodwa yena Uvumile. uthe yena ukhululekile. Uthe ukhululekile. Uthe Ukhululekile, ukhululekile sibili sibili ngenhliziyo yakho yonke. Ku-right. Khululekile ngokuthi uzithwele ngithi. Osokukhona manje sokunjalo hayi sokuzaba ukuxoxisana. Yeah. Angithi uyakwazi ukuba Ungane kacabanga kukhona ukube kwakhona okubi. Hayi, umntwana kade mama nxa sesesimeni esinje phela ukuzithwala kungathi ingqondo ziya. Oh. Ngathi ziyayekela. Hayi. So khonapha sikhulume laye sakhuluma laye sakhuluma. Watsho. Yena kimi uthe ijaha uyalithanda. Yeah. Etshela yena ubabazala wakhe. Hayi. Kanti kubuhlobo bona vele nje buqala ngendlela Ezitshiyeneyo, hayi, akufanani. Church abanye Hayi behlangana. kuvele kunjalo. Eh. Abaye babe behlangene emfuleni kwathini kwathi kunjalo. Kunjalo. Hayi kulungile nxa yena esithi ukhululekile hayi thina sesizabona ngani. Sesizabeka ilanga ke Yeah. mama yena ukuthi sibabize ngokusemthethweni ukuze Yeah. sizoyihlafuna le ndaba le. Ihlilungiswe. Sifuna ukubona lali ijaha lakhona. Lejaha langikhona silibone. Kusomele idawuna li-organizeni ilanga. Yeah. Ujaha njani? Yeah. Abuye. Sizakuyabizwa futhi lo anti wakhe nje bonke nje Yeah. abantu babe Babone khona. ujaha. Ngalelo langa siuze sikhulume la ijaha silikhangele. Vele sizabe sikhuluma kade ijaha simazi kumele simbone. Yeah. Ngiyabonga ukuzwisisa kwenu isihlobo zami. Liyasebenza lona ijaha. Lingabantu besintwini. Kakhulu. Ijaha lona liyasebenza. Usutha usebenza kuhle. Bamba bamba kona Wow. lokhu nje. Usebenza kuhle. Hayi, Ah. hayi, hayi kazwisiseka. Kanti vele wawumazi mahlalela. Ubani ujaha? Eh. Khathi ngambona khona khathi ibhanti ayelifakile. Eh. Ah, Umngane wakho. mina ngahle ngabona ngesisu. Anti yabona ukuthi kulezi izisu lezi ezingathi ngezemali. Umuntu ibhulugwe lakho nayo sengathi uligqokela. Ngahle ngathi okufana kule. Nguyikho kumfana wakhona. Okwangenele erumini phela. Hayi. So wawuvele ukwazi Asike kwathi silungise. wadinga lo yise. Ubani? Ye wena. Hayi mina kwandilayela. Khonapho ngiyezwa uyakhumbula. So wena ulidombo lakhe. Ngiyezwa besithi ngihi ebusuku layelwa la yini. Anti uyakwazi ngikhabo la. Oh. Lami ngabamba. So na ungasalalanga usilalele bona. Khathi mama kungalaleka khona pha. Mahlaleni. Ungalali ukuthi Mahlaleni. uyeke. Sure kodwa ke hayi akuselani sesizathi sizwe ke sibeke ilanga. Yeah. Sizathi silazise ukuthi sizolicela nini. Ngemva kokuba sesike sakhuluma le muli yonke Le family yonke. Sabiza labo anti bonke nje ukuthi Kuzwakale. sizodingida lolu daba. Ukuthi uhamba nje. Sesiyaqala ke ngapho sesikhuluma ngendaba zezivula mlomo sesiya le phambili. Njengoba ehle wavuma lo mntwana la evuma ukuthi ijaha lakhe uyalithanda. Hayi akusena problem. Uxolo sikuxolise mahlalela kube sesicabangele wena. Sasuka sacabanga. Khonapho lami Kanti ngicab- wena uyindoda elunge kangaka. Uthi wabuya lo yise. Mina mfana lo mtshumayeli uElijah wangena ezulwini engafanga inyawo zakhe bhadubhadu. Wahamba ke sase siphoqa umahlalela Ah, mina kodwa ezilungele. Mina phosa alivuleka icala ikhesi. Umuntu ezilungele kangaka sho. Nkosikazi yawo Ngathi ngavula ikhesi mina. Mina kodwa And, vele umoya wami ngithanda uyala. ukubonga uMahlalela. Mahlalela Yes. uyindoda. Ngiyabonga. Uyazi khona bese singagamulana ngamahloka ungekho. Ngingekho. Ah. Khona bhantsha ukuthi mina ngihle ngabanga esenta ngadlala Hawu. imithi. Lena bese simangele futhi ukuthi uyise kajaha uyise kajaha. Mina ngicabangile ngathi othi sihlanganisa abadala babantu laba. Hayi. Hayi, lapho uyindoda. Ngingahlanza abadala babantu laba. Mahlalela anytime. Unkazana usafe, ujaha la usafe. Uyise ukhona. Hayi. So ke mbuze, Yeah. umakoti uyasala? Okwamanje hayi, uzakasala, angithi sokumele kuphela Yeah, kasale. Kusemthethweni. Kasale. Kuzamele aqale asale phela lapha, kangeke Ngiyabonga ujaha. lihle lithathe lingakakhuphi la senti. Akwenziwa njalo. Kwenziwa njalo. Kodwa Libe kwazi futhi ukuthi sekule damage. Ye. Yikho. And nxa sokunje futhi, into omele uyinanzelele, anti sebezatsho bona bengabona amalanga sehambile, ngiyamletha, uyakwazi ukungithuma mina ngimhambise. Uyalethwa nguwe? Ngiyamhambisa mina, lingangeke lizihluphe labantu, mina sembazi. Ungaphoxi isintu sethu. And Mahlalela. akulanto engiyizilayo. Ah, isintu ukukhalala ababuyanga ngesikhathi umuntu uyakhalala. Bangabuya ngesikhathi, kodwa thina sebesifuna ukuthi into ihambe ngendlela Uyakhalalwa, uyathatha isikhwama khona ngale. Ngiyakuphelekezela manka, uzwile? Ngiyakusa khona ngale. Yebo, hayi, siyakuzwisisa izilongo, sesikhulumile le nto le, sayivumelana. Ku-right, Isisakona sasihlala. Siyangizonda mama, le muntu ngikhangela njani? Yikho phela ngikhangela wena ukuthi kathi kuhamba njani. Kodwa hayi, Uyangizonda. Maye sevelile ijaha. Hayi, kulesizathu akuzondela so. Ye, ukuthi ngangikhona khona phansi. Njengoba nje ukuthi lobu yibuhlobo njalo, umalukazana yazi, kudala besafunda ukupheka laba, babefunda kuthiwa food and nutrition, laba sebefunda i-food science. Itiye emnandi. Hayi, Makoti. kunjalo sebele, siyakuzwa. Makoti. Sebele, hawu, sebele indoda. Yeah. Indoda. Wena uyinkomo, ngezwa okangizwa ukuthi.